Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 19 ya laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata wut tarum 8 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la, ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang de a hpang, shingwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 21 kaw na 26, ya kaw nna, Wa gaw nye a mying ningsang hte nanhte a matu hpyi karum ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat na ra ai. Dai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Chyoi pra ai Wenyi hpe Yesu shangun dat ai lam na lu ga ai. Myihtoi Hesaya gaw Chyum laika hta marang kaba htu nna ga hpe madi shangun nna, hpun ni tu wa na matu akyu jaw ya lu ai zawn, ngai a chyum mungga mung dai zawn byin wa na re ai lam tsun shadum da ya sai. Dai ni hti ai chyum mungga daw langai hta e mung, kasa Pawlu gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai hpe hkum daw mi si mat ai masha langai madat la nna kamsham wa ai re. Kabu gara shiga a mungga gaw hpa rai ta nga yang, Yesu Karai Kasang shinggyim masha sa tai ai kabu gara shiga hkaw tsun ai lam nan re. Nni nkri yubak hkam ai, si ai ni kaw nna bai hkrung rawt ai, shi hpe kamsham ai ni hpe shalawt ya lu ai, ngu ai mungga ni hpe na nna, kamsham wa ai hpe kasa Pawlu chye ai majaw, rawt nna lam hkawm u, ngu tsun ai hte, lang ta rawt nna lam hkawm nu ai. Shing rai, shiga madat nu wa hpunau ni hpe Madu a mungga hte seng nna shiga jaw mayu ai gaw, Karai Kasang kaw na sa wa ai karum matum lam chyu sha, nang hpe jet ai lawt lu lam jaw lu na rai nga ai. Karum shingtau lam ni mung rai nga ai. Dai Karai Kasang kaw na sa wa ai karum matum lam gaw, Kawa Karai Kasang gaw mungkan masha yawng hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe pyi mungkan ga a matu jaw ya ai lam, chyum mungga hta tsun da nga ai re. Ya matut nna, Author Patrick Naw Lang Zau Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na, makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharpin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai, ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 86 kawn, 90 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 86, shara nkau mi hta Karai Kasang n lawm ai uhpung hpe gaw sharawt ai a mahtai hku nna, shing n rai, shanhte a Hkristan hkinhtawng ni hpe shaprai kau na matu shakut ai kaw nna, kau da ai ngu ai salawat dan dawng wa ai. Dai shara ni hta Hkristan mungkan gaw hkraw hkrun wa sai, zingri shalai kau sai lamu ga zawn, shi hkrai htum ma mat wa nna, zaibru jang de gale mat wa masai. Kaga mungdan ni hta Hkristan makam masham hpe laja lana ninghtan shai wa ai hte, Hkristan ni hpe shanhte a dai daw buga hta nan shanhte a makam masham hpe shadip shabret rai makoi magap nga shangun ai. Ndai mung, grai machyi kaba hkrum ai zaibru jang hpan langai rai nga ai. Rai timung, kun dinghku ni hte bungli ginra ni gaw makam masham hpe gara hku mi rai rai kyem ra ai, htawn shalai ra ai ga jagak hte bung nga ai. Rai tim, ndai zawn re ai zaibru jang hpa mung n nga ai shara kaw na mahkrum matup hte hpang nna, kamsham ai ngu ai kabu gara lam hpe bai mu la hkam sha ai gaw, anhte num la yawng a matu ahkyak kaba rai nga ai. Dai zaibru jang hta asak hkrung ai lam a matu ahkyak ai lam ni a manu dan ai hpe bai mu tam la ga ai. Dai majaw, dai ni na ten hta ya sha sha chye madat loi ai hku mi rai rai, ningdang kau ai hku mi rai rai, shalen dan nna, shanhte sak hkrung lam a jahtum na lachyum bandung rai nga ai Karai Kasang hpe hpang gara nga ai ngu ai hpe, mungkan ntsa hta n dang hti ai kumla ni hpe mu lu ga ai. Zaibru jang hta tinang hkum nan a katsi kaja hte ga shaka da ai lamu ga de lam madun ya nna, myit mada shara jaw ya lu ai kamsham ai masha ni hpe ra nga ai. Ndai zawn re ai masa hta anhte gaw, kaga masha ni ja lu mai ai hkrung nga ai hka hpawk ni tai na matu shaga la hkrum saga ai. Kalang lang, dai gaw li la ai wudang tai wa ai. Rai tim, dai wudang ntsa kaw nna ap nawng ai tsawm htap ai katsi ni a matu chyeju dum nga nngai. Ndai sakse gaw, ngai hpe tinggyeng akyu hpe tawt lai kau nna, ngai hkum nan grau hpring tsup ai hku ap nawng lu na matu, shalan shabran ya ai hte madi shadaw ya ai. Sakjaw ap nawng ai tsawm htap ai katsi ni a matu chyeju dum nngai. Ndai sakse gaw ngai hpe tinggyeng akyu hpe tawt lai kau nna, ngai hkum nan grau hpring tsup ai hku ap nawng lu na matu, shalan shabran ya ai hte madi shadaw ya ai. Madu gaw nri hte galun waw hkrum ai shi a garep nhkrem kaw nna, anhte lu na hka ntsin hpe jaw ya sai. Anhte a myit mada lam hpe kashun la kau ya n hkrum hkra shakut nga ga. Hkristu la sa ya ai kanawn mazum lam nnan hpe hkap la ai. Laika matsat, 87. Dai ni masha shada, muna gyihkai zinghkri hte ladat ni, shawng de n mu n na yu ai hku rawt jat mat wa ai ten hta, rau hpawng rau de nga na, mauhpa lam tam nna karan kachyan ai, kayau kaya rai nna, shada hkrum katut ai, langai hte langai lakawn lanawn garum shingtau hkat ai, shuk shanuk wa mai ai rai tim, jet ai hpunau shada kanawn mazum ai lam hpe lu la mai ai hka hpunla de kabye shang ai, sai ninghtan rap ra ai lam a panghkang ning ni hpe tam nna, karan kachyan na dan la ai lam nga ai hpe dum ra ga ai. Matut mahkai lam kaba wa makang, masha shagu a matu hkrum katut ai hte, sai ninghtan shabawn ai lam hta kaba wa makang rai nga ai. Ndai lam hta anhte hkawm lu ga ai rai yang, grai kaja na, shapri shanem ai, lawt lu ai lam nga na, myit mada shara hte hpring na, anhte kata kaw nna kaga ni hpang de pru sa ai gaw, hkam kaja ai lam rai nga ai. Tinang kata de chyinghka la rawng nga ai rai yang, hka ai. Anhte lata la ai tinggyeng akyu shanang ai gaw, shinggyim masha ni hpe grau sawng wa shangun na re. Laika matsat, 88. Hkristan katsi gaw galoi mung n sen ai hpe tawt lai na, shada n kam hkat ai lam hta man mat ai, tinang hkrai nga ai hpe shamat kau na tsang ai. Dai ni na mungkan anhte a ntsa mara ya ai tinang hkum hpe maga ai defensive myit masa ni hpe awng dang kau lu na matu saw shaga ai rai nga ai. Law law wa, kaga masha ni hpe koi nna, tinang a shim lum ai hta rawng nga ai. Shing n rai, ni htep ai manang ni loi mi a shawang hta nga pyaw taw nna, kabu gara shiga sharin ai kanawn mazum lam mu jut a byin da masa hpe nyet kau ma ai. Masha nkau mi gaw hkum shan n lawm, wudang n nga ai wenyi, Hkristu san san hpe sha ra ma ai hte maren, shuk shanut ai rung rai ni, amying jaw dat ai hte hpaw wa pat wa re ai patgrang ni hte ladat masa ni hpe kanawn mazum ai hpe sha ra ma ai. Dai ten hta kabu gara shiga anhte hpe tsun nga ai gaw, masha kaga ni hte man hkrum rai nna, shanhte hkum nan anhte hte rau nga nna, shanhte a machyi makaw ai, hpyi nem ai hku nna, anhte hpe dakan ai. Shanhte a kabu pyaw ai lam ni, anhte shada ni htep ai hku matut manoi, shada htinglu htinglai ai lam hta kap bra shangun ai. Magam bungli ni hta machyi hkam shakut galaw na matu rai nga ai. Masha tai wa ai Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai gaw, tinang hkum hpe jaw kau ai lam, shinggyim wuhpung hta shang lawm ai, daw jau ai, kaga masha ni hte htingrai htingrat ai lam ni hte n mai hka ai. Karai a kasha gaw hkum shan hpe sa dagraw la ai hku nna, si mani ai de rawt jat lai shai wa na matu, anhte hpe saw shaga nga ai. Laika masat 89, tinang hkrai san rai nga mat ai gaw, tinang hkum tinang up hkang ai, agrin nga ai ngu ai masa re ai majaw, Karai Kasang a matu shara n jaw ai. Rai tim, makam masham gaiwang hta mung, wenyi lam hta n sharam n shara rai, tinang tingkyang a matu sha myit ai hkrang mung nga chye ai. Anhte a aten na chyoi pra ai lam de bai wa ai hte, wenyi lam hpe hpang gara ai lam yan gaw, asan sha n re ai, kabrang masa she rai nga ai. Dai ni na aten hta anhte dakan ra ai gaw, Karai n nga ai ngu ai tara gaw, dai daram n rai nga ai. Karai Kasang hpe hpang gara nga ai ni hpe htap htuk ai hku mahtai jaw na matu rai nga ai. Dai n rai yang, shanhte shingga lahpra di kau ai mahtai ni, shing n rai, kaga masha ni hte seng nna, anhte kaw na hpa mung n hpyi ai, hkum tsawp n lu ai Yesu hte myit shadik la na tsang ra ga ai. Ndai masha ni nawku hpung hta shamai shatsai ya ai hte lawt lu ai wenyi lam ni hpe mu tam la ai. Shanhte hpe asak hte simsa ai hte jahpring ya nhtawm, shanhte hpe mung hpunau shada zawn rau kanawn nga ai hte, sasana apu asi mayat shangun ai lam de shaga la ai sha n rai yang, masha majing a asak n jaw lu ai, Karai Kasang hpe mung shagrau sha-a ai lam n jaw lu ai mahtai ni hta jahtum na mara ai. Laika masat 90. Jet ai shawa ra kamsham ai lam ni gaw masha tai ai lam re, hpa majaw nga yang, dai ni gaw shawa ra ai htung lai hta Hkristan makam masham masha tai wa ai kaw na shangai wa ma ai majaw re. Ndai lam a majaw, dai ni gaw masha shada rau kanawn mazum ai lam lawm ra ai. N dat n pra re ai wenyi n-gun shing n rai, arawng aya n rai nga ai. Karai Kasang hte, Hkristu hte, Maria hte, san pra ai ni hte tatut matut mahkai nga ra ai. Ndai hkungga lara ai lam ni gaw shan kap ai, myi man kap ai, rai nga ai. Dai ni gaw hprawng lawt na matu sha n rai, shada matut mahkai kanawn mazum ai lam hpe bau ya ai. Anhte a shawa hpawng daw jen ni hta shawa uhpung hte n seng ai, nga mu ngam ai lam a wenyi lam, shing n rai, ra kadawn nga ai hpunau ni hpe lit n la ai, ringchying gan ga ai hte seng ai grai hpaji, shing n rai, tingkyang akyu machyu ai, hkrang hte n shai ai, tinang hkum nan n hkam sha ai zawn re ai lam ni hpe grau ra sharawng wa ai hpe mu lu ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Nmawk Daw Ginwang Koi Kahtawng Saibyu Yang kaw nga na, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jakma Buk Ja gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, hkungga ai shiga hpe hkap madat la nga ai kanu kawa ni yawng hpang de, ngai mu lu ai ni mu hpe bai kam garan kachyan dat lu nngai. Anhte a kashu kasha ma ni hpe, tinang a manang zawn jahta jai ai lam zawn re ai ni hpe mung galaw ya mai nga ai. Kaja wa sha mung, manaw manang zawn woi nga ga, ma ni hpe hkrit mat hkra n mai galaw ai. Hkrit hkra galaw kau dat ai rai yang, n myit dum ai, n myit da ai shingdu kaw nna mabyin masa ni grai law la nga ai. Hpa majaw nga yang, shagyip shagyeng n nga ai manang zawn sha woi nga ai ma ni gaw, tinang a kanu kawa hpe tinang byin mayu ai lam ni atsawm sha gwi tsun dan ai, makoi magap da ai lam ni n nga ai. Anhte kanu kawa nkau mi ma a hkam sha ai lam tsun dan tim n chye madat ya ai. Ma gaw kanu kawa hpe sha kam hpa nga na rai nga ai. Ma byin mayu ai hku n hkan ya shi ai. Hkam sha ai lam ni hpe gaw n madat ya, ngai na ga madat ra ai, ngai tsun ai she jaw ai ngu nna tsun chye ai, ndai hku ma ni hpe n mai tsun shaga nga ai ngu tsun shadum mayu ai. Dai hku rai yang ma gaw, ngai tsun ai hpe myu yan wa hpa madat ya ai mi nga nna, kanu kawa ni hpe kamhpa ai lam ni yawm mat lu ai hte, hpang jahtum gaw, nang hpe hpa n tsun, shi kam ai hku nga pra chye wa ai hte, kanu kawa, kashu kasha ni a lapran hta kamhpa ai lam ni yawm mat wa yang, tinang gade kamhpa myit mada nga ai, bau maka tawn da ai rai tim, kaman sha rai mat na re. Dai majaw, ma ni hpa byin mayu ai, shanhte chye ai hku shanhte myit ai hku n re ai sha, kanu kawa ni hte jahkrup bawm ban chye ai, myit su myit kawp ai kasha, hpa lam hta rai tim, hkrit myit n rawng ai sha, gwi gwi tsun shaga chye ai myit ni rawng wa hkra, lam madun la nga ga, hkrit mat ai rai yang, n re ai lam maga de shang mat wa na gaw, ga lahtum n shut re na re. Dai majaw, ma ni hpe tau hkrau nna lam madun la nga ga, nhpang hkrat u ga ngu, ngai mu mada lu ai ningmu hpe, shiga madat nu wa ni hpang de gam garan kachyan dat lu ai, nga na tsun shana dat ai. Shawng de Zawbung mare kaw nga na, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, Hkristu hta hkungga tsawra ai RVA magam gun wa jau hte mama ni, magam gun sara sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Anhte bungli gade bu ba ai rai tim, shani shagu na RVA hpe madat hkam la ai majaw, grai kabu myit pyaw nngai. Ya na zawn, RVA hpe shani shagu n hprai ai sha shapoi ya ai majaw, grai chyeju dum ai. Laika hti shalai ai shaloi, grai bu ba na re rai tim, shut shai ai kaw sharai hti la nna, grai htap htup manu hkra hti shalai ya ai majaw mung, ndang tsun hkra chyeju dum ai. Yawng Karai Kasang shaman ya u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi ninghkring, kumhtung seng ra shangwi shapyaw da ai, Nu Maria tsawra myit ngu ai yu ngwi mahkawn hte, nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlim ba jau aseng hka san shara ninghtawn hka san mare kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, Pumsip ba hpyen yen kem lahkawng hta shanu nga ai Rita Paula Ji Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten ari kaw magam gun nga ai Mama Mary Male Lup Mai hte magam gun ni yawng, ba hkoi hkap madat lu ga matu, bai Laiza jeyang, hpyen yen kaw shanu nga ai Sara Nchyang Naw Mai hte Anning Jam Mai Labya Hkawn nu ni yawng hpe grai marit myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zawbung jau ginwang, San Luka shara ninghtawn, hka san mare kaw nga lai wa nna ya, Shwili jau ginwang, Nawnglung shara ninghtawn, Nawnglung kaw shanu nga ai Cecilia Paulu Bawksin gaw, ya ten hta, Wa Jau Brang Shawng, Wa Jau Seng Nan, Wa Jau Naw Awng, Wa Jau Zaw Nan ni hte magam gun wa jau ni yawng, Karai Kasang a magam hta prat dingsa ap nawng daw jau shakut lu ga matu, marit myit dum let hkyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Kachyi jau ginwang, Machyang mare kaw nga lai wa nna, ya Nawng Hkying jau ginwang, Gwi-htu mare kaw bai shanu nga let, Kanbaw magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Elizabeth Sabaw Doi Ra gaw, ya ten hta ari nsen hpe shapoi ya taw nga ai Mama Mary John Male Lup Mai hte wa jau ni, sara sarama ni yawng, asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, matut na magam bungli hpe mung, awng dang ai hte gun hpai shakut shada ap nawng daw jau lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau aseng, Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, Kawnghka jau ginwang up rai nga ai Wa Jau Paul Gareng La Tawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a magam lam hta htani htana jau prat aya hpe manu shadan let ap nawng shakut shaja hkawm sa nga lu ga matu kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Mawk jau ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna ya, Sumtsan kaw bai du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng lam hta ten tup shakut shaja nga ai Dim Gun Jangma Htang Mang Tang, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, bai shi hte rau sha magam gun nga ai, Myu Tsaw Myit Rum manaw manang ni yawng, Karai Kasang makawp maga ya u ga, ba hkoi ai hte hkap madat la lu ga matu, myit dum let hpyi shawn ya ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawkja, Rita Paula Jitawng, Cecilia Paulu Bawksin ni laksan hpyi shawn da ai. Nu Maria a tsawra myit ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai, majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94455-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.